klassis E11 võitja Einar Laibaik Siimo Sulemaa. Okei, 11. Ma nii ei saa teha. Tuleb. Mänt on peal, jah? Hakkab läbi saama. Poodiumi kaare all, aga jätkub veel päris pikalt. Meie siit lõpetame tänane vaatluse. Teine koht siis klassis E11. Antti Nokkanen, Markus Tanka, Soome. Ja siit jälle tuleb ka väike sampusemus meeskonna teenindajate pool. Sellist isikest ralli teleülekannet. Aitäh, et vaatasite, jääge meiega kallid televaatid. Klass E11 siis. Petri Tertu Pasanen. Näete, ka Mercedes vastu pidanud pöökatakse see lausa üle piduriku poodiumi. E11 kolmas koht. Ja sai ilusa väärika lõpu siin. Petri Reinikainen, Tertu Pasanen. Meie koos Alotelevisiooni ja Sander Kanaliga hakkame ka lõpetama. Poodiumi autotustamine siin, aga jätkub veel ilmselt pikki tunde. Mida me seal rallit selgeks saime on see, et igal juhul uus noor õhtul läheb laulmiseks. Autorallis hakkab tulema peale. See ilmselt teeb aitäh neile ja Peeter Reinikainen, Tertu Pasanen E11 oli siis kolmas koht selles klassis. Ja meie läheme edasi. Lauri Reita, Ilmar Pukk. Näete, kui hea, kui toidupood on lähedal, kohe meeskonnale hea sampus siit kõrvalt käia ostmas ja loomulikult juba klassi paremaid pritsimas. Lauri Reita, Ilmar Pukk siis klassi E9 võitjad tänavusel Tallinna rallil. Viimasele pikemale sellisele ärasõidule ei allu ja tuleb vist käsitsi taas ära lükata. Ikkagi läks käigu. Koit Repnaoga üle kurvits ja kolmas koht selles klassis läheb siis ekipaasile number 72 ja Madis Enok, Lauri Ristolainen. Kolmas koht klassis E9. Madis Enok, Lauri Ristolainen. Klassis A6 Andrei Juusin, Anastasia Selivanova. Aplaus! Ja teine koht selles arvestuses klassis A6 läheb sellisele ekipaasile nagu Tommi Veurlander, Tommi Suikonen, Soome. On sul midagi kokku? Tommi Veurlander, Tommi Suikonen klassis A6 siis selle aastasel Tallinna rallil teine koht.
Edasi lähme klassi E12 juurde ja siin selles klassi E12 on siis järgmine klass, mida autosustame ja siin saavad esimese koha ekipaaž number 55 Valts Vaikne Alvis Fjodorovs, Läti. Klass E12, esikoht siis Läti Valts Vaikne Alvis Fjodorovs. Klassi E12 teine koht läheb Soome ja sealt võtavad klassivõidu Arto Kallionen, Pasi Riihiaho. Klass E12 ja teine koht Soome Arto Kallioinen, Pasi Riihiaho. Selles klassis läheb Venemaale Sergei Uger, Trofim Šikin. Klass E12 ja kolmas koht. Sergei Uger, Trofim Šikin, Venemaa. Vot nii tullakse klassis E10 autosustamisele. Klass E10 esikoht Andrus Vahir, Rene Reino. Ja vaadake, kui palju sampust kohe välja toodi. Siin on kuskil terve kast peidus olnud. Andrus Vahir, Rene Reino, klass E10 esimene koht. Teine koht selles arvestuses siis peaks minema klassis E10 Raido Laulik, Tõnis Viidas, aga enne veel sõidavad nemad eest ära. Tehakse siin väiksed pildid, üks moment. Klass E10 siis teine koht sellel rallil, Tallinna rallil, Honda Tallinna rallil Raido Laulik, Tõnis Viidas. Ranto Turja Aitsepp. Ranto Turja Aitsepp, klassi E10 kolmas koht. Siin on räägitud sellest, et tegelikult Soome ja Eesti autode tehnilised tingimused lähevad natukene eraldi, siis soomlaste jaoks on siin Eestimaal sõitmiseks tehtud ka üks eraldi klass. Winner nimetatakse seda niigi, ütleme, kiires keeles ja selles klassis sellel aastal siin Eestimaal Tallinna rallil lõi kaasa vaid üks auto ja selle klassi võitja on siis tõepoolest Soome ekipaaž Karri Martila, Ari Haipus, klassis Winner. Nemad üksinda seda klassi siit Soomest tulid sõitma ja loomulikult käisid ilusti kenasti lõpuni ja klassi võitsid neile klass Winner ja Karri Martila, Ari Haipus, Soome.
viimasena klass siis A8 ja sealgi ainult üks auto number 53, mis sõitis lõpuni Siimas Vallo Vahesaar. Klass A8 siis Siimas Vallo Vahesaar. Ohoh! Anna rohkem ei tule! Palju õnne ka teile! Siimas Vallo Vahesaar klass A8 võitjad. Ja nii jääb üle veel autasustama meeskonnad. Kui te meeskonnad mind kuulete, siis tegelikult esimese koha selle Tallinna rallil sai meeskond RRC. Ehk Kasemäe Niets ja sõitsid selles meeskonnas, kui keegi on veel, siin on vist meeskonna esindaja, jah, esimene koht siis klass või meeskondlikult RRC. Teine koht siis MM's Motosport, on siin keegi meeskonna esindajatest? On. Ja kolmanda koha saab Megapolis. On ka Megapolisest kedagi sõitjad, on siin olemas ka, väga kena. See on siis meeskondlik paremusarvestus tänavusel 28. Honda Tallinna rallil. Esimene koht siis RRC spordiklubi, teine MM Motosport ja CS Megapolis siis kolmas koht. Aitäh teile, head sportlased, head pealtvaatajad, head toetajad. Sellega võib lugeda, et tänavune 28. Tallinna ralli, Honda Tallinna ralli on lõppenud.